Mai ingkoi nau gunda bai. First time muya phaiman nagidi. Kalo kalo pura gojo goja ekdom. शाबाश बेटा बहुत बढ़िया. Hello guys. Phung kaham norok joton bahai tong kha khayo kaham no tong hinoi. Hingke chungbo kaham no hingke angtini kai angtini muya nai tungna bagi bolongo thanai. Hingke norok no phunung na bagi tini bo phungo blog start khaika. Hingke tam hingke ang norok no kaisa mani bolongo tam jani ekta tongphong ekdom bisingo hagor bisingo koroma mani tongphong obono joto borok naio hingke chungbo naina bagui thanai tini norok bo naina musung khangkai ani blog no kisa choya kari nai tono hingkai norok ani video no tini no first time naio hingkai ani channel no kisa subscribe khai rejadi asung no kok sao norok no nokai horaise thango lama salmani se tabok se lama dek nokorise ko tabok kom se kom 1 घंटा नांनाय थानानै नों नाय दंनि जाजाया जाजा Mama lama dek थाइसबायका हापं केस दङ अझै रेस्ट खालियो दा खार थां दङ ग माइसे नायथो उयांबो खेतरो खायजाक दाबो ग जों मुया फायमा जागा सौया गनायगदि आसे कष्ट bolong mai rok jang purong nai tolong kai norok no muya phaima jaga thangai norok bai malai sinai norok nai tungjan video ma chani An hour later. tola khai mai bu Su fugo jama khajak oke guiding nok ko guiding sikon te khitang jak ko iko kan ko ni humi ta jingga buthai iko mai ingkoi nau gunda bai Agini style tahu tong kocin Tripura sarang nih sob Nani ngores khale Ingam coba sama po ini arsip saya apa aku coba aku tuh laku nih apa coba kita apa kurang tabak se jung muya ton na jaga go sopayo ra leng sukane muya jangbo bomi dalai tong bego muya dalai nyang tong khale muya da gai no telang gai thanai ganang nai tong gi first time muya phaiman nagidi kalo kalo pura gojo goja ekdom kabung mama kha pura na thong muya bai se kalo kalo nagidi bolong ko phaimani takalani first time pura muya bo mansuka kabung ma an bolok bo kang ma tongo na bo dalai tongo an sala kabang man khabo ibo khai ani muya
Poza khorai tau khan no thana nai kya ani poza ani che mai muya khai khai tabu mai rok sawoi